Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena, engkaki pada nawareng umuru malampe ilakke siuleng mauli, walaupun sudah di luar daripada bulan Rabiul Awal. Nakarena pammasena Puang Allah Ta'ala, engkaki napaddeppu-deppungeng enrengnge mammagi-magi nato pada mala bokong, bukan hanya telur, tapi terutama hikmah. Sehingga madiki makkacio okko Nabitta, nato pada salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatul hasanah wa rahmatan lil alamin. Jadi tabe, tenani cinampe, insyaallah, monri piti tero passero plastik. Koni jolo. Bagi kitu mau malaki sero tellu eppa. Ko de tengkalinga ceramah, rugi besar. Anda datang di sini untuk mendengarkan hikmah. Sininna tomatoa malebbi ki hadir, makkotoro pemeng salawa nennia passalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mammagi-magi nassabari salawatta, nalollo pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, makkotoro pemeng ilolongengngi matu syafaatna ale malebbina Nabitta saliwenna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Ini ayat ubacangki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja. Magi Puang Allah Ta'ala nasuroki makkaciori Nabitta, nasaba iyaro Nabitta lettu makkukkuewe de'pa gaga to mulle pappadaiwi sipa'na. Ya. Jangankan kita ini selaku muslim mengakui beliau, non muslim pun mengakui akhlaknya beliau. Ya, ada orang barat namanya Michael Hart menulis satu buku berjudul 100 Tokoh Terbaik. Ternyata ale malebbina Nabitta terbaik di antara 100 tokoh sedunia. Nah, iyana sining tomatoa malebbi ki hadirin, melo yakkacori makkeda magaga tosi ro Nabitta. Nasaba de tu naisseng maccori tauwe narekko de naengkalinga-kalinga, risseng tauwe dan sebagainya. Ena tujuanna tolo mammolo. Nappani tu ampe kedoe menjadi ukuran utama. Taperhatikan gare. Nabitta tu tania ibadana isanjung ko Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Tapi Rasulullah itu disanjung karena akhlakul karimahnya. Bahkan ita iya kadangnge, namo tania selleng yakko makanjai sipa'na, maladde icurita madeceng. Etoreng tania selleng tapi luar biasa tu sipa'na. Tapi namo selleng yakko kurang ajarai, samanna de gaga angke'na. Kuwite naseng batena makkasiwiang, mapammasigi, maga, tapi de nasiangka ampena. Nah, ternyata ini menjadi ukuran utama. Nah, sekarang lebih hadir. Yakko meloki makkacori Nabitta, de tutu na mesti makkeda harus pada-pada. Makanya yasengnge uswatun hasanah, menjadikan Rasul sebagai ikutan itu, yasengnge maccio, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki tapi lalenna moyola. Contoh, iya Nabitta sempajang penninna 4 jam, 5 jam, bahkan sampai 6 jam. Yakin nggak, ilalenna masigi termasuk paccarama, de pernah kena sempajang penning 4 jam. Iya. Tapi siapa yang bisa bangun massempajang penning, nalai sempajang penninna 4 menit, maka itu sudah uswatun hasanah. Jadi Nabitta massempajang penning 4 jam, itu pun kalau capek. Idi moto massempajang penning 4 menit, itu sudah uswatun hasanah. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Iyaro maccuri Nabitta, ternyata de mettotu nasembarangan tau wedding maccuri Nabitta. Bahkan saya boleh berkata, tidak semua Islam bisa mengikuti Rasulullah. Ada orang tertentu itu. Kegena nakenna, ina dende ayat ubaca pinangi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah liman kana yarjullah. Iya tomi wedding maccuri Nabitta, iyanaritu liman kana yarjullah, barang siapa yang mereka itu untuk mencari ridha Allah. Iya tomi wedding maccuri Nabitta, to engka lellungi riona Puangnge. Lao massempajang. Degaga nakkatte manna Puang Allah Ta'ala. Makkeda kitu kapang, gaga tau iya massempajang, tania riona Puang nakkattai. Maddupa-dupanni tau lo masigi makkukkuewe. Iya. Engka tau lo masigi e, wedding jaji ada kepentingan mertua. Wedding jaji engka lo masigi kepentingan Pak Imam. Contoh, engka acara ko bolana. Melo apa kasi mubi Pu Imam? Na de nengka napejja masigi, tapi engka kepentingan na mubi Pu Imam engka acara ko bolana, ya la perlu tama masigi. Itu. Atau ka botting anakna, melo pannikka, na de nengka napejja masigi. Na de to na cocok de natama masigi, pangge Pu Imam ke masigi. Yang seperti ini perlu diluruskan, pakanjaki niatta. Bahkan ada orang masuk masjid itu, ya mungkin kepentingan politik dan sebagainya. Nah, ini perlu semua diluruskan. Yakko engka tau makkasiwiang nasaba tabe. Yakko engka tau makkasiwiang nasaba riolo Puang nakkattai, nomoro siddi talolongi barakka na pakkasiwiatta. Yang kedua, mannennungengi tapagau. Iya nengka to makkasiwiang tania Puang Allah Ta'ala cinampa gitu. Lagi contoh. Marowa coba bere jamaah, iya ko melo menre jamaah haji. Iya. Biasa ni engka uruntu ko kampung ku aga iya. Atau lawi masigi e sana masuk pole massempajang subuh, napodang nasa tolong memang canda-canda. Bettuanna lari-lari, ada kau, naseng di naseng meka jokka. Jadi tolong memang latihan canda-canda naseng. Apa? Makanya mau karo telepon, kamu bercanda-canda, mah tu boleh Mekah. Ai, kan dari siminggu, lanynya di subuh. Engka moi mangaribi bisa, tapi lanynya di subuh. Ide na tana mo mangaribi isse cak lanynya to di pacappu di kamar minyak-minyak na jadi. Ini banyak terjadi, Pak. Magi nasaba aga pila solo masigi, nissani te makkeda meka pole ka Mekah. Jadi engka metto tu tau tullo masigi nasaba magi mau berangkat ke tanah suci. Engka mato tau melo mani lo Mekah ni ada petunjuk Puang Allah Ta'ala lo masigi e, karena Allah, maka itu matterru tu. Tapi kapan le karena melo mappisseng alena Mekah, meka lo Mekah, ini minta maaf banyak saya. Iya. Ini tania melo Puang Allah Ta'ala takkatai tapaccingi niatta. Namanya kan murnikan niat. Namanya murni itu, ya, diga campuranna. Jadi, ko tu massempajang sigi mabbere jama, usahakan lillahi ta'ala. Ya, loki memmolu, nakenna Puang Allah Ta'ala. Lo marengkalinga. Iya ko makanja niatta tu lo marengkalinga, insya Allah engka talolongeng lisu hikmah moli. Tapi ko lemo niatta, minta maaf, saya sini tu motor lebih. Iya. Jadi ternyata iya to wedding maccuri Nabitta, niga iyaro liman kana yarjullah. Bagi mereka ini yang betul-betul mengharap ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang selanjutnya yang kedua, iya tomi wedding maccuri Nabitta wal yaumal akhir, mateppe esso akhiratna Puang Allah Ta'ala. Iya nengka tau dena mateppe sari mulinna Puang Allah Ta'ala, marejji tu napagau perintahna Nabitta. Marejji naccuri Nabitta. Tete kare. Engka maderri pura makkeda magi ini tassempajang nasaba niga mitai. Kata maderri ibu lain makkeda, magi ini tassempajang-sempajang tu nasaba niga mitai. De'tu pagaga naseng tau mate lisu maccurita makkeda, maga koro sari munri. Orang yang seperti ini berat memang mengikuti Rasulullah. Kenapa? Tidak percaya adanya hari akhir. Biasa lalu waktuku massikola ku pesantren, tengngangi maccurita-curita tentang surga, neraka. Loki melli sanggara lami. Tappa engka koro anak muda mette naseng, "Eh, cerita suruga, pole ko ga?" Jadi, makkeda anak muda, "Pole ko ga naseng di, terima cerita suruga neraka. Pole ko ga suruga?" Ya, apa ya, waktu itu saya sudah aliyah, SMA. Jadi, nggak pulang nih. Makkeda kaga tasennang ero naseng, pole mako suruga, maccarita suruga. Maka de pole, makkeda magi pole no. Yutanete makkeda ka agi pole baja. Yutanai ero anak muda. Makkeda ero anak muda, "Arabai." Makkeda ka tabe, pole mako araba, missengi araba baja. Ulangi. Makkeda manessa, nasa kaga manessa, nasa. Engka ko tanggala makkeda Senin, Selasa, Rabu. Ina pura Selasa, Arabai. Makkeda to ka iya, engka to tu iya ko Korangnge makkeda fid dunya wal akhirah. Ina pura lino cappu lino akhirah murina. Tapi makkeda makkoro makkeda makkoro ya guru. Jadi engka metto tu Pak tau tania makkeda agama lain, selleng mato. Maderri makkoro modele'na, ini kan sudah bahasa kafir sebenarnya. Tapi saya minta maaf ini. Iya, ko engka tau makkeda niga mita salimunri bicara kafir, iya tu. Niga missengi suruga, niga missengi akhirat. Padahal selalu, nauzubillah min zalik. Islam yang seperti ini pun dipertanyakan, bahkan boleh dikatakan ini sudah kafir. Iya. Maderri to kasi aga bainena tau napodangi lakkena ke la lolong la masigi ambo'na nasa, iko lagi tu de rissa keda aga tu. Tuh. Iya. Malam keda sama to podaga makkeda. Pole na akhirat, masih cerita akhirat. Nah, de'pa gaga tau mate lisu maccurita makkeda makkukkue. Iya. Ko podangi ero tomatoa makkeda ka tabe. Iya ko ero to matewe li tatajeng lisu maccuritangngi akhirat, de' natassempajang tasojo. Makkeda magi kade ero to mate maccurita. Kede magi pale misseng. Iyaro riampengi lagguru iya Korangnge, iyana hikmahna ko tollo mabbere marengkalinga. Iya supaya mattedde iro teppe'e, makkassa'i teppe'e. Iya. Bahkan meyakini Rasulullah itu, Bapak Ibu, tabe, siladdekki tepperiwi angengkangenna Nabitta, narekko tania teppe nasaba tolo marengkalinga pada-pada. De'na kena siruntu. Iya, jangan makkeda siruntu. Katulu-tului lagi Nabitta, marejjing. Tapi itu nomor itu pun aki makkeda, nugi-nugi bali sangadi matinro nakatulu-tulu siruntu Nabitta, yakinkan bahwa itu Rasul. Nugi-nugi bali sangadi matinro katulu-tulu siruntu Nabitta, maka yakinkan bahwa itulah Rasulullah. Magi nengka Nabitta sendiri paui. Makkeda nigi-nigi mannippi nitaka ri laleng nippinna, makkeda Nabitta, "Iya tu mita." Magai iyaro Nabitta napaui makkeda, "Saya ini tidak bisa diserupakan oleh setan." Jadi itu setangnge wedding napasinrupa-rupa sininna tappana tau linoe kecuali Nabitta. Wedding napasinrupa-rupa, wedding napasippada-pada tappana ambo'ta, indo'ta. Ini mungkin kecuali Nabitta tidak bisa. Makanya Nabitta makkeda, "Nigi-nigi mutaka laleng nippinna, yakinkan bahwa itulah saya." Tapi persoalannya kemudian, niga napura mita Nabitta di dalam nippi? Iga na biasa mani pura mita Nabitta, pammase maraja itu. Tapi aja mau taragu. Engka haddese'na Nabitta makkeda, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Makkeda Nabitta, "Palai to engkae mitaka nanacciorika," naseng Nabitta. Tania kidi ko, nasaba de' nakennita Nabitta. Iya, makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai to engkae mitaka nanacciorika. Niga nakenni sahabat. Tapi kamu bersambungan hadis, makkeda Nabitta, "Wa tuba, wa tuba, wa tuba." Katellu napakkoi Nabitta, palai saroi beruntung. Siapa dia? "Liman lam yarani wa amana bi," tau de' nengka nitaka nanatepperika, idi maneng nakenna. Kita ini sebenarnya lebih hebat. De' nengka nita Nabitta. Iyatu ko pura ita gagae, wedding sama makkeda, wajar ko mateppe pa pura nita. Iya, idi de'ni nakkeda ita Nabitta. Itu. Pada mana itu ko makkeda, engka naseng paccarama pole masih beccu taunna. De mateppe ko de pura wita. Lakukan YouTube. Nah, saya kedi. Oh, jadi. Oh, gitu. Nah, mateppe ni teman di YouTube, sini teman-teman lebih kayak gitu. Jadi iya ko engka tau mateppe nasaba nita itu kan wajar, Bapak Ibu yang hadir. Tapi ko de nita na tau mateppe, pada-pada ni teppeketta makkeda engka Nabitta. Sipakaremba-rembaki lo masigi, bahkan kita jauh sebelumnya ada pertemuan rapat bagaimana memeriahkan Maulid, bahkan ada yang sampai korban sekian-sekian gara-gara apa? Karena peringatan Maulid. Tania pa tu biayanya, Pak. Tapi uku ini mettangi ni pasangan cappu na matu. Pada mui. Mega na cici ini kerinya matu jeppaya. Mettangi pasangan ini, mettangi pasangan ini matu cappu. Ini luar biasa. Tapi yang utama berewe pura metoni kasi jelas-jelaskan kenapa dia sudah sedekah. Jadi makanya tabe uparingerangki engke mabbere okko masigi e persiapan untuk maulid ini, minta tolong ikhlas. Iya ko ikhlas maki mabbereangngi, naselleng Puang Allah Ta'ala 10 kali lipat. Iya ko 100 sebbu nilainya, tajeng pabberena Puang 1 juta. Tidak boleh tidak. Itu yang perlu tole mammaulu, dua tu nalolongeng. Sagena dalle, lampe umur, ini nalolongeng. Ikalima yang licin. Iya tu tole mammaulu, isagenang dalle'na, ilampe umuru'na. Engka mutoni taro nakkiringemmi. Iya ko mammaulu tau ibu paja takkiringi sompota, siba tellota. Makkeda magi Ustaz, wakkitaurangngi ko tame tellota suruga, idi saliweng. Lao tokki mana telinga. Saya mau sampaikan ini, kuatkan ini bahwa yang sudah memberi karena Allah, ikhlas, ya seng ikhlas. Aja na tuli tetangga yang lupa tak bayang. Ikhlaskan ni, pappada-pada kutu jambang. Itu kan kutu jambang. Mau siaga massu, de metto je la wita la malangi. Makkoro contoh ikhlas. Iya ko makkoro carata mabbere, Pak, insya Allah nasellei Puang Allah Ta'ala. Pada ko to massumbang ko masigi, insya Allah. Makanya Puang Allah Ta'ala jaminanna, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan diganti 10 oleh Allah. Puang Allah Ta'ala makkeda de nawedding salah iya. Iya ko 1000, tajeng 10.000. Ko 10.000, tajeng 100. Ko 100.000, tajeng 1 juta. Iya ko 1 juta tabbereang, tajeng 10 juta. Cuma perlu diluruskan. De itu na mutlak makkeda dui yabbereang, dui to lisu, tello yabbereang, tello to lisu de. Pekko palena, wedding jaji dui tu riassumbangeng, neke engka lasatta nilainna itu lebih dari yang kita sedekahkan. Iya, saya sering cerita ini, saya saksikan langsung di Makassar. Orang dari Namlea, dia ke rumah sakit Makassar divonis harus cuci darah. Bayangkan, Pak, ko makkeda cuci darah. Megani makkeda, "Ih, 70% itu upe." Tapi kan tau lino makkeda upe. Kenapa Puang Allah Ta'ala? Sekalinna ero wettu ero makkeda divonis cuci darah baja, magi nengka ero manittunna massui pole rumah sakit siruntu sahabatna. Makanya, niga tama rumah sakit, naseng mertua saya. Kena mau diapa? Kena mau divonis, mau cuci darah besok. Makanya jangan dulu, tangguhkan. Lagi goreng, kena coba cari sekarang daun Majapahit. Ya, daun Majapahit. Ya. Ternyata orang sekalian, anu, dok bilang, oh, saya daun Majapahit, dok bilang. Ya, pura pada tulisan. Tulis setengah-setengah apa, mengkali daun Majapahit. Betul memang kita kaget, saya daun Majapahit, saya dok bilang. Dok bilang, mau apa nih? Itu dia buat dia pasir, tuh, tuh. Makanya dia apa itu? Makanya ambil tujuh lembar daunnya, terus direbus, kasih minum itu mertuata. Jadi mulai siang itu dia kasih minum sampai sore. Ternyata dicek, makanya dokter, "Apa dikasih minum ini? Ada perubahan ini," katanya. "Coba kasih minum sampai besok." Bajanna si minum si, kembali periksa sore. Ternyata makeppi aja ini. Yang tadinya bengkak, Keppi ro aji. Besoknya lagi disampaikan, lanjutkan lagi minumannya. 3 hari kemudian disuruh kembali. Naengka kakkoro wettue, utanai benena makkedaka, mungkin ibu punya amalan luar biasa. Apa jawaban istrinya? Saya, Ustaz, mudah-mudahan naseng ero napabbarakka Puangnge. Iya ko elei tudang-tudang ko yolo bolaku, tajeng ero anak sikola de namampu. Kuissa kasi makkeda, "Wih, ini namampu sini, Nak. Saya kasih uang, uang belanja." Setiap pagi sih begitu. Upodangi benena makkeda, "Tabarakka'na nasidekkata, insya Allah." Nah, ini tu nakkeda Nabitta, "Da'u mardakum bis sadaqah." Buraiwi nasammu nasaba sidekka. Nah, engka mi mita tau malasa pi nasidekka. Cauan. Itu. Iya, makanya aku tuh bilang sedekah mana? Sedekah subuh bagus. Itu. Saya meyakinkan bahwa insya Allah memberi satu pasti datang 10. Tidak boleh tidak. Iya. Jadi nang sedekah 1 juta, ternyata engka satu dapat japa pun hanya melalui daun-daun. Melalui dengan obat, seandainya dengan diobati secara langsung oleh dokter, wedding jaji nilainya lebih 10 juta. Makkoro maksudna, wedding to jaji tuli massidekkaki dui, tapi wijatta napasukses Puang Allah Ta'ala di jama-jamang. Wedding jaji dui tuli tabbereang, insya Allah. Engkai anureta, appota napasukses Puangnge. Iya. Taringngi Allah mula Puang Allah Ta'ala di jama-jamatta, insya Allah. Iya. Inaro Rabi'atul Adawiyah, engka seorang wali kedatangan tamu dua orang. Jadi ro Rabi'atul Adawiyah tappa engka to rotinna dua, jadi napassui kasi. Napalenna ni ko riolona tamunna. Iyaro tamunna duae mabbici-bici ni makkeda, "Tassibitta tu." Tappa engka mana tau menre bolana Rabi'atul Adawiyah makkeda, "We Rabi'ah, maliwasa ladde ka siaga suni de wanre." Iyaro Rabi'atul Adawiyah tappa nalengi siddi ro tamunna menre e. Madde. Makkeda tamue, "La tassipulu tamani." Naseng tabbareang sia siddi. Padahal iyaro keyakinanna Rabi'atul Adawiyah, iya ko abbareangngi siddi, engka matu 50. De'pa napaja sibici-bici tamue makkeda tassipuluta, tappa engka maneng tau pole, penre roti. Makkeda, "Iye, bolata ga iye Rabi'ah, bolana ga Rabi'ah iye?" Makkeda, "Iye." Makkeda, "Iya, niaseng Rabi'ah." Makkeda, "Aga pole kareba tu?" Naseng, "Nasuro ka Puangnge bawangngi roti." Makkeda Rabi'ah, "Kegi pole roti?" Naseng, "Engka iye." Naseng jolo, nabilangi Rabi'ah, ternyata sirami. Makkeda Rabi'ah, "Iye, tania kapang iye anukku iye." Makkeda, "Babbaroti de, malasa to?" Makkeda, "Iye, bolata iye." Keda taddampengeng ka, tania anukku iye. Yakin to Rabi'ah. Makkeda tu siro pabbawai, magi na de talina manessa? Makkeda, "Iye, nalikki." Makkeda, "Bola Rabi'ah." Makkeda, "Iye, bennengngi anukku ni 10." Makkeda, "Manengka?" Naseng, "De nawedding mabbalu Puang Allah Ta'ala. Iya ko yabbareangngi ciddi ni 10 nasirani." Makkeda pabbawai, "Taddampengeng ka, pura ada ciddi." Makkeda Rabi'ah, "Mau rinri pa tapaui." Keda anukku iye. Begitu keyakinannya Rabi'ah menjadi pembelajaran buat kita. Makkeda aja mo teman-teman, ku massidekka, bahasa masigi mele bangun aja. Jangan ragu. Iya ko masigi memang aja taragu. Ko de tulle mabbareangngi 50, 500 na. Yang penting engka dita tama. Magai, iya ko engka dita tama di masigi untuk pembangunan masjid, nakennani, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puangnge, nakenna Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah yabbuarengngi matu bola sering model Puang Allah Ta'ala. Jadi, meka pura manaki, de tu napada-pada bolata ko lino ibangun sibawa iya, de napada. Aga, iya ko bolata lino tu pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Maselanni. Cakkalinga mau, Bu? Bu? Cakkalinga. Apa ibu tu meri 20 bolana, desa meri kakak kedua bulan mi, iya. Jadi itu bola ko lino pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Iya. Yang kedua, bola ko lino, manessa de tonre manennungeng. Iya, ko tania ale nahancuru bola, idi pula bola mate. Tette iyaro. Tapi iya bangun ko masigi, tapi itu si ko masigi tu, lai bangun, pena injokka wettu, pena macawe lau. Apa la bongki bola seri monri? Yang kedua, pena injokka wettue, iyaro matu bolata ko seri monri, manennungeng, dena gaya semakkada cappa. Jadi itu waccaki purung-purung bolata. Kita purung-purung tui, tapi tinggal lagi bolata pun. Ye, perlu ki semmingi. Madderi itu siapa napa dia bilang. Makku kami bangun. Itu ipakanjaki paling rata. Iya tu boleh ko lino, pena ipakanjaki, pena macam Islam. Belum ke makkeda, itu bapak itu, de. Iya ko 50 taung umurutta makkukkuewe. Tabangunni bolata. Sementara jatata ko Puang Allah Taala tu 60 taung, berarti 10 menit umur. Tau pena si pakanjaki cekna. Asrama tau umur tu. Tau pena si pakanjaki palassiaranna, aga menit umur tu lima. Engka lalo kasi tau, apa siminggu ri bolana mate. Mega tau itu salah paham makkeda. Tapi mana kabar bulan jana siminggu kemudian tu mate. Tanya boleh negara ini terlambat mabbangun bola. Aja na boleh jemmusa. Kalau minta ditajami, berarti kita dulu. Ini mate ni boy bola. Yang kedua, iya bukan kabur onroi mate sebenarnya makanja itu. Siminggu jadinna tapi onroi mate, makanja lana itu, maka nabi gini, itu mate pahlawan. Ini kan udah Pak Guru. Saya sering lihat orang buta, Be. Ada orang kasih dia, tunjukkaki, meneri untuk tau mate, ini lalangi sampu-sampu meli daun. Kecelakaan. Iya, maka bikin itu mati pahlawan, syukur ki ko mungkin berata mate lah, hanya apa boleh mana. Jadi nasa boleh itu mati, hukum boleh. Ini gini jadi boleh, tak kira ini bau. Ini pula paling boleh. Oh, sapu di jolo kutu tahu sila sini kasih pak mate, iya saya. Eh, tak perlu dikata mate atau jolo. Paling ini. Boleh ini kutu mate. Ini perlu diluruskan. Sampai-sampai ya kau minta bola cuma merasa macam ni pula bola masalah. Kira-kira itu dari Pak. Kini gaji bola tu. Tapi di sini dia tu malas. Maka itu nunggu makkutana iya ko wita iya kali ini salah pasang. Maka dia punya bola tak dapat kawa bola batu di bola. Maka dia pakkutana lah, itu biasa tu. Maka dia makkutana, oh, ini betapa bunyi. Maka dia bola tu. Makkeda pakkeda sama tu bisa jadi. Bisa jadi ko makkeda ko minum ni bola batu kan, bola anu. Malah pernah ada datang di rumah. Nah, katanya si nomor nasuro. Makkeda Ustaz, engka juga pakkeda ka magi naseng, iya boleh naseng, cuma laseng yang mulai nona mati. Aga na kutana naseng ka itu makkeda masalah pasang ipitteng. Ana kuninga muji makkasie, wali kutu wettunna mate, naseng cucuni, engka to naseng masalah pasang ri pisseng, ana taddapai, ita maneng mupi tenna, makanja maneng mu Allah barenna. Cumanna pasang titi, tau salai. Mallebba mupi tenna tappasang, makkeda jadi piko ka dei, hubunganna makkeda iya mateangngi Puang Allah Taala mato. Iya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko takkappo riasengnge ajjaleng, de nawedding ipamati, de to dipabunnu. Selesai. Iya. Iya na pura takkappo ajjaleng, selesai. Iya kuni tu. De nawedding maju to dimundur Puang Allah Taala makro. Iya. Alena nassabari jangankan makkeda mateangngi tau, ajajiangenna lagi tau purna tau Puangnge. Makkeda idi, oh, ko jaji. Idi, oh, ko kipasae, taloddo. Makkeda takkeda idi, oh, ko ki rumah sakit. Pada bali bolaku ro kasi, mappammula nakineddingeng, sisila-sila te menre, iya menre, iya masseppu, iya menre, iya majjappi. Iya engka menre majjappi, majjappi siwi, pinuasi. Engkani lakkainna lo bola makkeda ki mejite ipata, tamatu naseng. Namo berdiri, na rawinni jadi pedi nasu. Aku dia bisa maki tu. Kan dia lo ki ba mita-itai. Kaga ni borang na sedih lo ki ba mita-itai. Kadi magi jadi dia pada pesu. Jadi lah lo tu mak mita-itai. Kadi maga tita. Naku iko pakkitakku. Iya ko de najaji matu lettu wenni bawa rumah sakit banyak. Ko lagi. Weh, dottoro, Pak, makkedaka, iya ko wite laku pakkitakku laku iya we. Lettu matu tette 9.10 de najaji anakta. Iya ko narapi baja, baru rumah sakit. Makkutunga. Lagi na bawa rumah sakit. Lettu rumah sakit, jadwalna dioperasi jam 12 siang. Ternyata yang hadir, engka dottoro pulangi makkeda, tabe, sediani. Giliranna tu alena, nappai si bute messorongi, paccu anana'e. Jaji anana'e. Saya kasih tahu orang, ini jawabanna Puang Allah Ta'ala. Wettunna ko bola siagaki seppungi, makkeda Puang dena su. Meloki operasi ni, nalai pallawangenna Puang Allah Ta'ala. Ini pembelajaran besar. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu yakhrijukum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna ta degaga tissa cedde mua. Degaga. Ini penting, Bapak Ibu, betul degaga tissa cedde mua. Anda ini keluar dengan telanjang. Mallusu-lusuki massu, hanya bisa mengiak dan menetek. Malluju-lujuki tu massu, Bu. Tapi wita la engka maraja di pala siaga jabatanna liwa borona. Di pala siaga dalle'na nalupeni sappi sendiri mau pergi. Itu makkoro. Malluju-lujuki tu massu dia mampu. Di pala siaga sombong ni. Maderri to tu ke makkoro, nalupai sappi sendiri mau pergi. Iya. Lalu yang bolana, engka ni kali sappi senna penrikeng lima, na saya tidak level. Marennu-rennu sappi senna penrikeng lima. Nasaba tona dini itu pada tu. Iya. Senna mi apa botting, no, gini sappi senna no, bisa pening. Ini kembali ke dalam hati, makanya kembali kepada persoalan hadirin wal dirahmati Allah. Maka ini pura maneng tu natur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, persoalan hari akhirat, kapan nengka tuli namateppa makkeda engka saliwennina Puang Allah Ta'ala? Biasa kan engka makkutana, makkeda pekkuni carana Puang Ustaz, patuwoki matu, ko to matena. Makkeda ka iwa bela ladde pakkutanata. Keda pekko yaseng ka, aja ni rumah makkutana makkeda, pekkuni carana Puangnge, pamateki, patuwoki matu ko mateka. Maka tosi ko iya pakko iya aja na rumpikiriki. Pekko tosi carana Puangnge pamate ko nacia ko mate. Dia ni mate ko pa. Bennengngi engka tau makkeda tu manennungi tu pada puji ti mangke. Maderri laleng engka tau matoa nasa aga ji baca-baca na malampe umuru na ko matoani ji tu aga pemimina. Millo mupi pada lampe umuru na matoani. Umuru cia nanti mate. Di Cina itu, tabe, lo ka jo Cina, Cina apa? Ko baca lo, iya ko Cina, mabuka engka seddi kampong, magguru, pekko carana nawedding patuo to matewe. Iye. Jadi, okkoro kampongnge, Pak, iya engka tau mate di dalam tau e, nabawa okkoro, diawetkan. Natajengngi gangkanna nissengngi ro matu paddissengenna makkeda, iya ko nissengngi matu naruntu tau ero, nawedding napatuo, wedding tuo naseng amutta, wedding tuo naseng neneta. Jadi, iya lamma tu matena ko tujunna ro, namallettu makkukue mabilang hadiri, depa nulle runtu iro to magguru, makkeda pekko carana, patuo to matewe. Nabennengngi mabbali bola, Kak. Coba mabbali bola, kayak ro Cina ero, jika mata. Meka lo pulang, coba mabbali bola, Kak, meka pernah makan, sapu, kasala ko tu kapang. Ko makkeda aga ya, sakada ka aja ni, tu murusu pekko carana, patuo to matewe. Tentu makkeda pekko ya, seni mi ya guru, mi pekko carana tuo to mate. Meka pernah makkeda, mako iya bana ro tuo, tuo mi ala sara aja na mate. Makkuro mi berani. Aja na to mate mi ala sara ni patuo, iya bana ro tuo mi ala sara aja na mate, de nu na sarasa. Wih, to mate mi ala sara patuo de mulai. Ini ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Roh itu rahasiana Puang Allah Ta'ala. Iya, jadi di mana tu ki aja marengkalinga, hati-hati ki. Pena jokka umuru itu macawe ki bulu lau. Iya, jadi makkukue, siapa yang, intinya siapa yang tidak percaya hari akhirat, maka hati-hati. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, to engkae massakkarengngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, ipatamai neraka manennungeng. Iseng-iseng manennungeng selama-lamanya. Iseng selama-lamanya, matteru-teru. Ini ramani bisa bicara lagi. Dia messu-messu. Iseng khalidun manennungeng, mau matteru ki ko. Iya ko matteru, mungkin makkeda ke neraka. Engka yaseng suruga. Iya ko engka si makkeda, kegi tanda-tandana suruga, mega ladde mi tanda-tandana suruga, makkeda Pak Napita Puang Allah Ta'ala. Saya sering dakwakan itu. Iya. Kegi kemi suruga, terutama ibu-ibu ini. Kita ya. Ko meloki monro suruga, Iya lokko suruga matu, makkeda aga to manre pao tappa engka pole. To manre buah apel tappa engka. Makkukku tu wita engka ni wita makkukku to mattelepon mani, nasu bale. Tappa engka pole. Ui. Ui. Engka ni suruga. Pentettu, tappa engka pole. Dui ma passadia. Sanggara jemmu, tappa engka pole. Ih, gambaran surga. Atau ada contoh lain. Wettunna taung 75, kelas 1 ka SD. Apa saya lahir 1977 toh? Wingerang lettu 75 kelas 1 ka SD, rajinna ko tu manre pao. Makkenre pa tauwe nako lottopa. Wenni tanrena pa wettu ero pa. Tapi kira-kira ko ipodangi tau wettunna taung 25, ipodangi tau makkeda matu ko suruga, yampi-ampianni buana paoe. Mega tau mateppa makkeda, mana ki yampi-ampiang makkukue lagi lai kodo penre gitu pa. Wettunna taung 25 to. Tapi makkukue napitanni Puang Allah Ta'ala. Paddissengenna tolinoe, akuasanna Puangnge, makkukue rapani buana paoe okko tanae. Coba kare. Itu gambaran surga. Iya tosi ko neraka melo tita makkunrai itu marepa turun neraka, iya makkatenni api, hati-hati neraka itu. Engka neraka. Engka to tu aga menteri siapa aja mappengalakai neraka tu itu. Engka menala susu apa ya? Kalau itu kaji musasari, dibaca-baca nasana, engka ciri-ciri atu mappengala biniku. Anakku ciri mappura-purana itu asalaku. Pasti tu mappengala, tu sibawa, tu mappengala, aku tu apa tu sibawa, mau kucu tu mappengala tu. Asal kena pegawai sini di Jakarta. Sini menurut dia tu apa no? Betul na, jarang terjadi. Makkumi matu iseng allu binengang. Ciri-ciri tu mappengala. Ya, itu mau bilang hadir. Ah, iya tu lebih kita makkukue. Weh, kana tu masalah. Samanna ji kita magampang itu masalah lima bini. Iya, semoga Pak, ko pinrang tu tame, melo tadi sebut itu masalah sekarang. Pinrang, pada-pada Sidrap. Lebih-lebih ko Wajo. Iya Wajo, 2000 berkas antri melo masalah. Itu, Pak. Samanna magampang itu masalah. Marejji te mabbini mongkoi. Aja meni si mallakkai, nappa ni. Pakkatora ji mallakkai. Ibu-ibu tadi mattelepon, age baca-baca, Ustaz. Maka magi na satu marakota je, apa iya asa nasa marakko tajang. Ini tajang pasti jadi. Kamana si baca-baca nanya tu marakko. Anakku mawata je, meloka Pak Guru kita pengkeng kelinga aturanna. Kali taroni mengkalinga tu aturanna, anakku bacai. Iya ko tu massempajang, tu suju paccappureng, ibacai, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, aja kami kale-ale, idi nawakkili kaminang makanja. Tapala ero, anak dara cocok ladde nabaca, ijanna wedding to. Ko melo mopi to, ko melo mopi. Insya Allah. Iya, tapala ni gede, Pak, ulangi memang. Nah, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Tapi ko suju paccappureng, apakah sholat wajib, apakah sholat sunat, tapi purapi baca paddoangenna sujud. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pappaggulangi. Iya. Tapi ini baca-baca ini, amo ya wedding to baca. Iya, bettuanna wedding maneng tabaca, tergantung pole ku niatta. Iya, nekke pa alhamdulillah sipogenna wisseng baca bola Gurutta Ambo Dalle, lettu makkukue de napajo baca. Bettuanna iyaro iya niakku makkeda, "Eh, Puang, aja mita ka ale-ale kasi lo kamponna tauwe, tasibangnga," itu sida tujukku. Apa lettuka Papua, lettuka Kolaka, lettuka Malili, lettuka Bone, aja kasi mita ka ale-ale, jangan engkau biarkan saya sendiri ke kampungnya orang, sibangnga, Puang. Makanya kalau saya ada yang undang ceramah, selama tidak bertepatan waktu saya berusaha datang, walaupun diundang sendiri. Saya diundang ke Papua sendiri, saya datang ke sendiri. Waktu itu corona luar biasa waktu itu, tapi alhamdulillah. Mari, illa wa Puang Allah Ta'ala, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Tapala niga, depa, upodangi ayatna. Surah Al-Anbiya ayat 89. Ya. Surah Al-Anbiya ayat 89. Iya, kalau teruntuk itu, tadi saya putus. Oh, iya, pulang. Tabe. Iya ko pura tuli tabaca matu ero, ko sambungenna. Iya ko tuli tabaca ni matu iyaro, iya ko engka to lettu aja na mega kutana. Iya mita mabuka mega de' jaji malaki gara-gara duminre. Tabe, Bu, ibu-ibu yang hadir, tidak apa-apa seorang ibu menawarkan gadisnya pada laki-laki yang saleh. Aja nupikkiriki duminre. Iya. Makkeda pikkiri Ustaz, ka aja namu ko uni. Wattunna engka lettu silessurengnge, Pak, nomoro siddi. Makkeda tomatoae, pikkiri nangka tu lettu silessuretta je, macoae, kada kae, marennu te nalao, pekko carana rennu lisu. Pekko yasa ka aja na gaga, makkeda siko ai siagi-siagi nulle tau tarimani. Nasa iya tu jajina. Senna genna siminggu, engka situ nomoro dua, nasa makanja nasa ukuru. Iga ipo makkeda siko e? Iyaro pabbicina langsung iya nabici, naseng magi iya Ustaz, maka ada engka ji silessureng, melo ko silessureng nomoro dua, kada kue, bawani mai. Makkeda siaga, udah nakko siagi-siagi, udah meka pakkalambangi dua. Lo podangi tau ero mappenda nakko, cedde genna mato, mega cappu to. Jadi makkeda ko dipedaka, enggak gimana? Sagainna kete mappende dui, melo bilang tau, nakko jadi tabilang, bisa bani pate, karena salah saya nak barakka. Siaga ni, mene nakko deni pau. Rambutan, kaja na tanya aja tapi tanya deni pau. Makkeda magi deni pau, nakko melo ko tambah doi na genna. Itu melo. Gimana ke? Ini tambah dapat mau kita ketemu. Akan mau pau 100 juta tak kajanna ku. Apa ko makkeda tongeng muga ji itu. Ipo si 100 juta na tongeng muga. Ya lebih ko jadi pau. Ila tu mau ke siapa aja malah suruh. Apa belum bisa makan siang minggu? Deno pau. Ukuran silessureng itu mata aja tapau. Itu, itu mau ke, Pak. Iya, ko iya tapake, insya Allah, laris manis. Bettuanna bacaku makkuihi. Iya, ko sicocok ni agamana pada selleng. Takkutana-kutanani, kena maga moja ko siampe-ampena. Kena wae alamunna tauwe. Maga mo sempatna, we, Pak, beri jama, lolo mena, lolo mena, lolo mena. Daripada siapa yang rumah di selerana, iya, tuli makketto wajunna makkacamata, tapi penjahat. Jadi wissengngi pokokna kamani kutu. Ini wissengngi bisa penjahat. Coba, padahal ini apa? Sappani ro matanrangan nange duina, magai duina, tana paddisengenna, tapi jauh dari agama. Namu matuanna ditulis sepakalebbi. Gimana sebenarnya bisa jadi? Iya. Ada kasus saya dengar itu tadi malam. Menantu naleppai matuanna. Nauzubillah min zalik. Manittu naleppai matuanna. Astagfirullah, gara-gara kena sama Allah. Coba. Aja nengka miting pada-pada. Engka seddi ulama besar menre maccarama, natawarkan di makkeda makkukkuewe, engka anakku enneng makkunrai anak dara. Napolo ustaz ulama itu. Nigi-nigi melo engka lamai, yang penting soleh, silahkan datang melamar, yang penting soleh. Siuleng pa enneng cappu. Ya, aku di mela ni pakkutana. Aga na jama. Makkeda iya ko jama-jamanna de nasa tacaccai. Alena missengngi menre-menre nomor. Okko dulu majjama mi. Sekarang sialai. Tidak kena apa judine sebetulnya. Kenyasa dina ai, missengngi menre nomor, segi kami yang missengngi menre. Itu perlu. Ternyata kuning. Pariksana dulu. Nah, ini saya ingatkan ini, ini yang banyak terjadi mobil. Nah, jadi, saya kembali kepada persoalan awal, niga melo marommo naccoli Nabitta, maka insya Allah yakin adanya hari akhir. Nah, nigi-nigi melo marommo naccoli Nabitta, apalagi wa zakarallaha katsira, perbanyak berzikir kepada Allah. Iya, iya ko to massikkiri, Bu, tabe. Lebbi moi ko tatambaiwi, na iya ko tasellaiwi. Terutama ni ibu-ibu e. Iya ko tasikkiri na guru tellu, sekalina ke susah, na sellai si tellu ini pada na siminggu na baca, na sellai si. Pekko ni mabbarakka sikkiri ta. Nampa la siro tellu tappa na si makan, oh, makanya iya, masa genda na sellai si. De na mitta kasi makan, iya na iya ko baca iya, ayat 1000 dina. Weh. Ini baca 1000 dia. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi mitau ko Puang Allah Ta'ala, yalengngi laleng asagena, yarittu dali tali sarasana. Iya, namo baca-baca tabbekka 100, ko de tapagau ise'na, de taulle. Ise'na iya, ipagaupa, aga ise'na? Mitaupi okko Puangnge. Ko to mitau okko Puangnge, dua jancinna, aga ero? Yalengngi laleng asagena, yaleng tokki dalle tanisa-nasa. Ipagaupi ise'na, aga ise'na? Takut kepada Allah. Iko engka tau merera kita tabi budi. Magi tu limong rumah kuat tu kira boleh-boleh mali mana ngutu. Kira pikir sendiri, oh, mau tu itu dah, tu dah, mako tu tolongku. Itu aku lah mali tu. Jadi kini ke kuku cukup. Ketukku Jawa, Gunung Kawi. Asli, kuku nasi tong kita pamali moto. Ri taddampai kasapu. Ih, ayasa, nasettama nama aku iko yemo halala, iko yemo napuji Puang Allah Ta'ala saat alim ladde manoa. Bisa mo anggota majelis taklim. Mabbaji seragam. Mega tu rupana tantangan waktu. Tapi ko tulle ku makkeda, tarima kasih, alhamdulillah, syukur kai, yang penting halalai. Insya Allah tajangi dalle maggalinrungi pole ko Puang Allah Ta'ala. Saya yakin kan, Puang Allah Ta'ala. Itu. Apalagi makkukkuwe ini tu ibu-ibu ya, Bapak Yadi. Makkukkuwe ini kata wita masih ke mana temi lo su iya makkukkuwe itu. Weh, terutama makkunrai. Iya. Iya, pernah kan lagi itu. Aku bawa. Nah, bahasanya laki nak kasih makalah, lu makalah kan itu melutu. Ini terima koni, siapa ini catat? Iya. Omong kuno kasih itu ni lu melli. Makke lakina tarumiji masenari, masenna, masenna mini lamalang. Nanu mani te, sa idi depa. Makke lakina hesa berak muku je, iya ku pura maneng ite melli kulkas, nappa idi melli di kacau barang nikka. Makke dulu mani, ini kini amak kuno. Aku kuno ni melli kulkas, ipabbuku ise to, telli. To, nako melli kulkas bali bola, de tu melli kulkas ini pabbuku ise telli. Iloni pulai makkeda iya pasappu buku 20, ku pappirunga ku kulkas, tai ku mata data 10, tak cucu itu sappu, itu mah kita namanya mah. Melli motor bali bola itu ni, heling ini telli ini. Akhirnya bali bola, hei, mereka lo bahasa, ke baca ka, kena dia hele, kena yang hele kuli. Langsung pakku, saya hele, melli, makkeda dua, ke cucu ni lo. Tenang nyameng. Ini penting, daripada terima melli motor, ini pasang. Masessa gitu. Iya, nanti na keda kami terbuka ini di bubu merenaki. Masessa lakkai makalama, malakko lakka naku. Udah minum ni. Ini tadi aja jama-jama kami tajama, masessa ki na itu peddi na minum kira tau sogi, napa mulai jinin kan. Udah minum na. Pada ya tuh, kita kakak. Bicu gak tuh? Ya, kalau kata makan maloppo ka masalah pakai itu. Iya, iya, bicu gak, Bang, tuh? Nah, iya, iya, dia nama di kafe di Kaloppo. Pak bicu, Mak. Iya, kalau suruh kata misa gaba, si karung, namo engka janda lalo, dewe sang. Nah, kau pikir, enggak, ini engka janda lalo, engka cewek. Mau engka cewek lalo, misal. Aja kamu yang pasang misal, ini yang papitangi cewek si bajan, dai. Lagari cewek si bajanna, iya nappa dilekka timunna. Paham bahasa aku? Hah? Iya, narene nyuwe jauh jemana, ngemu jauh musola ki. Ini. Sekali ini. Engka to ibu-ibu makkeda aga to je memu ya, sas kami itu ni pada to, ini pada-pada, laki itu rasa itu. Tuli to rasa pada, tapi ini pada-pada, ini rasa itu. Sinnanya ro pole makkukkewe, tae pada kemmeni ta putu leppae. Iyaro iya, Pak, mabbere ka ceramah ku Masipi, tappa engka ibu haji naseng, "Ustaz, engka yolo di, engka jadi ta putu leppa, engka putu leppa ni." Siapa negara ni? Diumumkan, ni kata dia putu leppa, na turun ki engka ini. Ini setengah jadi kalau mengerti. Lagi. Kenapa dia tahu? Sengkalinga kalau si depe ku palanu-lanu nasakki curi tangan juga beri. Siapa di kalau nggak tahu ini? Ya tangan saya sampai. Itu biasa nih. Masa dulu ya sini lalak ulama saya tanya sas pegang itu seperotan. Dulu bayi. Karena aku mau sebelum sas. Oh iya, ada kena. Tumelo to apa ada tau, jadi itu pada-pada terlepas, ini jadi sampotan. Ih, maka lepas lagi, Pak. Titi juga tuh nanti. Titi. Titi Pak Negara terus. Jadi saya ingatkan Bapak Ibu yang hadir, tabe maraja. Mudah-mudahan dengan hikmah maulid ini, insya Allah kita lebih banyak mengikuti Rasulullah. Cara tidurnya Rasulullah, cara minumnya Rasulullah, cara makannya Rasulullah, cara jalannya, cara bertetangganya Rasulullah, insya Allah itulah uswatun hasanah. Mudah-mudahan berkah Allah Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.